Hia soo wada de Auntwuaten met Frans un Jakob. Wie haben vondoag eene sea wieetvolle Froag. Un ekj denkj, sea väle Menschen, besonda wäa doa Kjinja haben, waut doa soo veleicht en jewesse Hinsichten haben een bät aundasch sent aus waut wie sent, dee fält krakjt dit Thema. Haft et aul fa 20 Joa trigj aul jefält. Un nu es ons daut noch mol jefroacht worden. Aulsoo, un 20 Joa trigj hauden wie noch nich de Auntwuat, nä? No, dan hauden wie noch nich soo, nu haben wie dee, nu woa wie dee dan jäwen. Jo. Un oba ea wie en dit nengonen doonen, well ekj ieescht noch eemol de Froag stalen, wan Plautdietsch ea wia aus Enjelsch un Latienisch, wuarom hab wie nich daut plautdietsche Bibel dan aul ea jehaut, soo? Jo, ekj säd aul, ekj hab mol jesajcht, ekj weet nich, wuarom Gott daut soo jelangt haft, oba hee langt daut en de 1500 Joaren, daut daut en Huachdietsch wort nenjesat. Wuarom nich en Plautdietsch? Veleicht es doa een Plautdietscha jewast, waut doa nich tru wia un nich siene Oabeit deed, ekj weet daut nich. Em Enjelsch wia daut aul en de 1300, noch eemol een kjlien bät wadaholen von väamol. Von dan es wia daut coveren deeden wie en de Bibel. De ieeschte es, de Oole Tastament es daut ieeschte un dee wort opp Hebräisch. Un dan daut Niee Tastament wia lota, aus daut Niee Tastament jejrint wort, daut wia dan en de gaunz lotre Tiet un daut wia dan Griechisch. Un dan de ieeschte, waut doa dan nenjesat wort, daut wia de Latin. Ekj denkj, daut wudd een bät aundasch sennen aus Spaunisch. De Latin Vulgate wudd jlikj gaunz fa sikj aundasch sennen aus de Spaunisch, oba de Spaunische kjemt doarut, daut es de Latino, de Latin language, waut doarut kjemt. Un dan en de 1300 Joaren, dan wia doa eena, waut dee em Enjelsch äwasaten deed. Un dan en de 1500 Joaren, dan wort doa eena en Huachdietsch. Un ekj denkj, daut es wuarom daut es jeworden. Vondoag dän Dach, wan jie wudden no Amsterdam foaren, doa em Restaurant sennen, ooda em Motel stonen aungonen, ooda wie sent doa jewast, un wie wieren doa, un dan, wan dee doa waut beschräwen hauden, daut wäa ekj Plautdietsch kaun, kunn ekj een langet Enj met daut metkomen, oba ekj haud daut nich aula metjekjräajen, oba een Deel kunn ekj doa wäa metkjrieen. Oba jo, daut es wäa waut, daut es, de Sproaken sent aula, wada aus Hebräisch sent de Sproaken aules von eena von dän aundren. Daut woascht even vondoag. Opp waut fa eene Sproak, opp Spaunisch, waut sajchst Computer? Computadora. See, opp Huachdietsch sajen see uk bloos Computer. Soo, de Sproak waut daut, Computer, daut haft je de Enjlenda jemoakt. Un dan jeft dee daut Nomen, un de aundre nämen dän Nomen uk. Un soo kaust met aules, met Phones, met Microphones, Mics, met waut emma han see daut. Un daut es waut de aundre Sproaken, dee sent je aula derchenaunda. Jo, un see dan väl räden see uk von daut Latien, daut wia, Spaunisch wia ea aus Enjelsch. Oba vondoag dän Dach woat daut een bät soo jenomen aus, wie haben ieescht wia Huachdietsch, un dan wia Enjelsch, un dan wia Spaunisch, un dan toolatst wia noch Plautdietsch. Soo, ekj frei mie emma von, sent dit een bät mea to Jo, de Sproaken worden aula aus däm Tower buen, oh, jo, daut es wua de Sproaken aunfangen deeden. Ekj denkj, bat doa haben see aula Hebräisch jerät. Ekj denkj, een Prädja hia en de States, dee sajcht, daut em Himmel woa wie aula Hebräisch räden. Ekj denkj, daut es een bät väl jesajcht, oba Daut es wada een Plautdietsch. Nä, nä, ekj jleew nich. Ekj jleew, daut woat sikj stroma hia en daut Plautdietsch. Jo. Soo, goot. Okay, soo, trigj no onse Froag, kjennen soone, waut doa soo Fäla haben, kjennen dee em Rikj Gottes schaufen? Gaunz secha kjennen dee doabennen schaufen. De Froag, dee kjemt fuaz toop met de Froag äwa waut doa aungonen deit en dän dredden Mosesbreef, Kapitel 21, nich? Waut wie hia seenen dan en dredden Mosesbreef, Kapitel 21, daut waut doa, daut deit Gott, en dän 16. Varsch sajcht Gott, de Herr, dee säd to Moses. Wan daut daut sajen deit, dan kjenn wie ons secha sennen, dit es Gott sien Wuat. Wan daut sajen deit, de Herr, dee säd to Moses. Un dan jeft hee hia eene Räd. Un ekj denkj, hia sent Menschen, waut confused woaren äwa waut hia aungonen deit. Fa een Biespel, hia kunn nich soon Maun, ooda Fru, dan, well, Fru es daut nich aulemol nich, oba irjentwäa, waut dan en dise Varschen hia sajen deit, irjentwäa, waut dan Fäla haud, dee kunn nich deenen. Daut haud nich to doonen met daut Gott nich Leew haft fa dee, waut doa een Fäla haben. Dee waut doa Handicaps haben. Daut es nich von waut et gonen deit. Dit jeit om een aundret Thema. De Priestatum, dee saul een Bilt sennen, soo aus du aul sajchst, dee saul een Bilt sennen von wäa Jesus wia. Daut saul daut entstonen, daut saul daut Bilt jäwen, daut dee represented perfection. Un daut es waut Gott hia well haben. Daut saul bloos daut to sennen. De Opfas, waut doa jemoakt worden, daut saul je uk aules fälaloose Dinja sennen. Jo. Un oba wan wie äwagonen dan em Nieen Tastament nenn, dan finj wie daut en Hebräa Kapitel 4, dan finj wie daut, daut daut Jesus haft nu de Städ jenomen von de Priestatum. Un wie kjennen een Deel aun daut nämen, derch daut vegotne Bloot von Jesus. Oba ekj well hia jlikj noch eenen aundren Punkt to moaken. Ekj denkj, daut es nu sea, nich sea foaken hab ekj dit noch nich jehieet. Un veleicht es daut uk waut Framdet, un ekj hop, wan ekj mie emol waut oajch saj, daut irjentwäa mie wudd, kaun jie die aunroopen, dee Numma kjrieen von die, un kaun mie aunroopen, wan ekj dit mie emol oajch saj, daut fa irjentwäm, ekj wudd well daut unjahoolen, oba fa mie, aus Gott Israel ut Ägipten rutbrinjen deed, dan deed hee von daut Volkj een Volkj moaken, waut sien Volkj wia. En aule Hinsechten. Rejierunk, een Kjoakj, een Famielje, daut wia aula unja een Schorm, daut brocht hee aula toop. Du woascht, daut es krakjt en de oole Breew, wua du daut finjst, woo een Maun saul siene Kjinja belieren. Daut es krakjt en dise Breew, waut wie daut lieren doonen, woo doa saul omjegonen woaren. Een Tän fa een Tän, een Uag fa een Uag. Wan een Oss irjentwäm ombrinjt, daut waut met daut saul jedonen woaren. Wiels de Rejierunk un de Kjoakj un de Famielje, daut jinkj aula unja deselwje Schorm, unja deselwje Jesazen. Aus Jesus kjeem, dan deed hee daut utenaunda. Dan, hee säd to Pontius Pilate, säd hee, mien Rikj es nich von hia, daut es von eene aundre Städ. Un von daut lia wie daut un läs wie daut un vestonen daut, daut Jesus deed nu waut Freschet oppstalen. De Rejierunk no 13:1, Reema 13:1, es een Dinkj, waut wie sellen respakjten. Gott haft de Rejierunk doa aunjestalt fa äare Oabeit. Oba nu es Rejierunk un Kjoakj nich mea toop. Un ekj weet, daut en onse Welt, daut es schwoa to bejriepen. Menschen, ons Jesaz en de States sajcht daut, daut de Trennunk von de Kjoakj un de Rejierunk, daut es de separation of church and state. Un dee wellen daut oba hia trigj toop brinjen. Ekj jleew nich, daut dee denkjen, daut dee doaraun denkjen doonen, waut see doonen, oba daut es de Trubbel, daut see daut vesieekjen trigj toop to brinjen. Wan wie daut vestonen, dan daut sellen twee separate entities sennen, dan vesto wie daut, wiels dit haft met daut to doonen, waut dee ieeschtlich represent aus Christ, daut wia een Bilt von Christ, oba uk daut wia een Poat von daut jratre Bilt, daut daut aula toop ramen deed un daut nich aula toop wia. So, jo, de Froag wia, haft Gott goanich de Leew fa een handicapped person? Daut es onmäajlich soo. Ekj denkj soogoa, Gott kjemmat sikj mea om soon Mensch aus soone, waut hee gaunz kjant. I mean, et jeit emma wada trigj, wie sellen kjintlich sennen, nich? Wie sellen soo sennen aus een Kjint. Un daut es krakjt väle Mol soone, waut de disabilities haben. Dee sent soo reed om no Gott to gonen un sajen, ekj kaun daut bloos nich. Jo. Un dan deit Gott dee halpen. Wie haben some examples, ekj well bloos eent brinjen. Joni Eareckson Tada, ekj jleew, ekj säd, dee es 17 Joa oolt. Ekj sach mie daut nu, ekj jleew, dee wia 17 Joa oolt, aus dee een swimming accident haud. Dan wia dee jekrippelt fa emma. Un dee es väl derchjegonen. I mean, wan du äare Beschriewungen läsen deist, ooda horchen deist, waut dee to sajen haft. Dee es väl, väl derchjegonen. Äwa woo see nu noch kunn brukboa sennen em Rikj Gottes. Un dee es sea brukboa. Dee kaun sea jebrukt woaren. Un soo, daut woa wie gaunz kloa moaken, daut Gott haft gaunz vollstendje Leew fa handicapped people. Waut emma daut es, aus du blint best ooda doof best, ooda aus, hia rät daut von lame, een jelämda Mensch, ooda irjentwäa waut een hunchback ooda een dwarf, daut sent aules soone Dinja, eczema ooda scabs, daut sent aules Dinja, waut hia aufjesajcht woaren, oba daut haft bloos to doonen met woo de Priesta sellen sennen. Haft nich to doonen. Es hia vondoag uk soo. Eene Fru es nuscht weinja wieet aus een Maun, oba de Fru äare Städ es opp eene aundre Städ. Een Brooda en de Jemeent es nuscht weinja wieet aus een Diakon ooda Eltesta ooda Prädja. Oba daut es eene aundre Städ, wua dee haft. Un dee haft, hee velangt von eene Fru aundret aus hee von een Maun velangt. Un daut es om waut et gonen deit. Hee deed hia eemol waut oppstalen fa dän Priestatum. Jo, soo, ekj räakjen daut väl dän Wajch, waut du daut rutbrinjst un uk soo aus du daut deist sajen, daut jeit uk met Hebräa 4 toop. Doa wua daut rät von nu aus Jesus ons de Priestatum. Hee kjeem nu, ieescht de Menschen, dee musten daut een bät rut, daut symbolieren, waut lota Jesus kjeem sennen. Nu kjeem Jesus, nu es hee perfekt en ons. Nu kjrieen wie, wan wie noch fälahaft sent, wie sent bloos butajeweenlich fa am. Absolutely, jo. Un uk noch eent, soo, ekj frei mie, ekj docht, hia saul äwa, doa wieren wieetvoll, wua wie rutjekomen. Du hast soo eene Fru, waut du hast oppjenant, von waut du soo nich gaunz veleicht foadich wia, ooda waut du soo Schwachheiten haud. un woo Gott dee haud kunt brucken. Un mie felt bie von dis Maun, dee waut soo nich Been haft un nich Oarms haft. Wie seenen daut, woo sea haft Gott dän aul jebrukt. Haft dän noch väl dolla jebrukt aus dee mie haft. Un ekj sie oba gaunz foadich un aules, nich? Un soo, Gott kaun soone Foaken äwa de Wajch brucken, waut wie nich mol jleewen kjennen. Un uk waut du oppnanst, soo väl mol. Dee kjennen de Leew sea väl deepa vestonen aus waut wie kjennen. Wan dee waut faustnämen, ooda dee waut vestonen kjennen, dee nämen daut bloos eefach soo aus daut es. Wie wellen daut noch proowen met onse Jedanken ooda soo, wie haben noch Jefeela, aulahaunt waut wie wellen, daut sent ons to blocken von, dit kaun veleicht Schoden jäwen ooda waut nich aules, oba dee doonen nich. Nu leew ekj un nu doo ekj daut bloos met daut gaunze Hoat. Jo. Un dan de näakjste Froag wia, daut kjricht aun daut selwje, kjeem Jesus nu daut Jesaz gaunz derch sikj schmieten, ooda waut deed Jesus, ooda daut opphäwen. Daut Wuat opphäwen, ekj wudd jlikj doa eemol waut to sajen. Dise Äwasatunk, dee sajcht daut Wuat opphäwen, dise haft daut Wuat doa soo nich, dee haft daut opp eene aundre Städ, daut Wuat opphäwen. Un dan dee daut hia uk fuaz sajen, Jesus deed nich daut opphäwen. Un opphäwen, daut es, wan ekj dit hia opphäw, nu es daut fuat. Un daut Wuat, ekj wudd bloos well haben, wan wie Plautdietsch läsen ooda Huachdietsch, daut wie daut soo oppmoakjsom sent, wan daut doa rät von opphäwen, soo es daut daut soo fuat. Oba daut sajcht doa nich, daut doa kjemt fuat nämen. Hee kaun daut erfellen. Un du weetst, dee loten een bät Jedanken äwajäwen ut Matäus 5. Wia daut nich? 17, jo. Jo. 5, 17 un 18, doa sajcht hee: "Doot nich jleewen, daut ekj sie jekomen, om daut Jesaz un de Profeeten to vedoawen." Opp Enjlisch brukt hee daut Wuat destroy. Un dan sajcht hee: "Ekj kjeem nich om daut destroy, ekj kjeem nich om daut twei moaken, oba ekj kjeem daut om to fulfill." Un gaunz secha saj ekj junt, waut Himmel un Ieed woaren vegonen, woat nich, un wan du Hebräisch kjanst, een Jot, daut es een kjliena Tieekjen. Un uk soo de Titel, daut sent gaunz kjliene Tieekjens. Daut sajcht nich, eent von dee woaren wajchjenomen woaren, bat daut Jesaz gaunz fulfilled es. Un waut meent Jesus hia met dit? Jesus es de Erfellunk von daut Jesaz. Waut meent daut? Ekj denkj, krakjt soo aus en Hebräa 4, dit waut wie hia hauden äwa de Priesta. Jesus es nu de volkomna Priesta. Nu hab wie nich mea hia aum Ieed Priesta, nu es hee de Priesta. Un krakjt soo es daut met dit. Jesus es de Erfellunk von daut Jesaz. Waut meent daut? Daut meent daut, daut Jesaz wees emma no Jesus. Daut wees emma no Jesus un de Profeeten weesen uk emma no Jesus. Un waut daut really meent, daut maun daut sajen, daut hee kjemt nich om daut to vedoawen, oba hee kjemt daut om daut to fulfill. Wan ekj ut mien ieejnet Fleesch, ooda irjentwäa ut mien ieejnet Fleesch well vesieekjen daut Jesaz notokomen, woascht du niemols buen. Du kaust die bloos nich buen, daut jeit nich. Oba wan wie Christus en ons haben, dan deit hee ons, hee jeft ons de Heilje Jeist. De Heilje Jeist es dee, waut de Städ nämen deit en ons, om Jesus, om de Oabeit hia doonen, waut Jesus fa ons well haben, well von ons jedonen haben. Soo, met de Wadajeburt, dan kjrie wie dän Heiljen Jeist, un dan kjenn wie daut utläwen, un dan woat daut soo stell sennen. Wan de 10 Jeboten sent, wua wie von räden doonen, un dit aundre hia, daut haft to doonen met däm, en Leviticus, daut haft to doonen met de Leviten, un woo dee dän Tempel sullen wajchstalen, met aul dee Dinja. Doa wieren väl Dinja, waut dee musten doonen, waut nu es, ekj säd en de väaje Session aul, daut waut doa nich veendat es von daut Oole, daut blift, oba daut waut doa es veendat, un dit, daut es waut Jesus hia deed, hee deed daut veendren. Un waut hee met daut veendren deed, es sajen, ieescht dan sull jie dise Dinja doonen, un jie kunnen dee nich, un dan daut jie eemol daut Joa kjeemen Opfa moaken, om daut aula bedakjen. Oba ekj sie nu jekomen, om junt dän Heiljen Jeist jäwen, un derch wie dän Heiljen Jeist haben, hab wie de Krauft, om daut notokomen, waut wie sellen. Soo, jo, nu noch eemol no de 10 Jeboten. Soo, wan ekj Gott leewen doo met mien gaunzet Hoat un Seel un Jemiet, aus mie, un dan dän Noba soo leewen aus ekj mie selfst doo, dan doo ekj näajen von de 10 Jeboten nokomen. Soo, de aundre Jebot, daut es dan de Sabat. Un waut doo wie dan noch met dän? Well, Jesus lieet daut, de Hebräabreef lieet daut, Jesus es ons Sabatdach von Ru. Wie doonen daut goanich, ooda? Wie läwen goanich, Deel Christen läwen goanich aun daut Band. Oba wie haben de Mäajlichkjeit, wan wie en Christus läwen doonen, wie doonen nich sorjen äwa Dinja. Hee sajcht ons, wie sellen nich sindjen met Sorjen. Hee sajcht daut, daut es een Jebot, daut wie nich sellen bräakjen. Hee sajcht, wie sellen nich daut Jesaz bräakjen. Un daut es een Jebot. Hee sajcht, doot nich sorjen. Okay, wie doonen oba. Weet jie, waut daut meent? Daut meent, wie läwen nich en dän Sabatdach Ru. Wie kjennen, oba wie doonen lang nich emma daut doonen. Soo, Dit hia es daut Erfellunk. De näajen Jeboten dän Wajch un de 10. es daut Jesus es ons Ru. Un soo, wan wie daut doonen, daut es nich nu onbedinjt eene Sind, bloos ons haft daut mau jreewe Hoa, nä? Well, ekj jleew, daut es eene Sind, oba daut es noch een gaunzet Thema aun sikj selfst. Wan ekj sull vetalen von woo ekj Sind seenen doo, dan wudd jie veleicht noch vewundren, oba ekj denkj, eene Sind, soone Sind aus Sorjen, wan ekj nich saul sorjen. Ekj denkj nich, daut daut eene Sind es toom Doot, ooda daut nu sie ekj nich enne Jemeenschoft met Jesus, nuscht von ons daut. Väle Sinden haben to doonen met. Ekj wensch, wie kunnen daut aula vestonen. Wan doa eene Sind es, waut Jesus sajcht, waut wie nich sellen doonen, daut es fa ons goot. Un wan wie daut äwaträden doonen, dan läw wie met de Erfolgen von daut. Fa een Biespel, du sitst daut jrod. Dan hab wie jreewe Hoa. Ooda Leiden em Jesecht, ooda wie gonen krank, ooda waut emma et es, daut brinjt daut aula Buße. Daut es mau krakjt soo aus wua Jesus sajcht, Kjinja, jehorcht june Elren, doaropp, un daut sajcht, daut es eene Vespräakjunk, daut dee lenja läwen. Un soo wudd daut sennen, jehorcht mau waut Jesus sajen deed, dan woa jie uk lenja läwen, nich? Jo, en onse Tiet wellen dee aulemaun opp Vacation foaren un wellen dee relaxen, nä? Un wan wie bloos wudden mol en Jesus sennen, dan kjenn wie tus opp onsen back porch ooda opp onsen, wua emma ons wie tus sent ooda waut emma ons wie doonen, wie kjennen relaxen, wie kjennen en de Ru läwen. Ekj doo daut uk lang nich, oba ekj hab daut väl goot jedonen. Väle Mol, wan doa waut Schwoaret wia, dan hab ekj mie daut sea schwoa jemoakt, wia gaunz onneedich. Un besonda nu, wan ekj trigjkjikj, dan kaun ekj daut väl bäta seenen, daut haud ekj goot jedoft doonen, oba ekj deed daut. Un oba daut wia fa mie, hee wull daut fa mie haben. Un wie emma ons daut es, wan du een Mensch kjanst, waut nich sorjen deit, waut fa een bätret Läwen haft hee. Jo. Jo, un ekj jleew uk emma, daut krakjt daut Poat waut du sajchst, daut wie sellen en dise Ru läwen, un daut es krakjt Jesus. See, ekj finj daut emma, ekj kaun väl bäta konzentrieren, wan ekj hab noch hia een bät Meddachschlop jehoolen, ah, wie dit doonen, daut es waut ekj doo von jo. Un ekj deed jistren fa studieren, bloos eemol gonen utswitchen, een kjlien bät frie, dan es de Kjarpa soo väl dolla, jo, doa. Un ekj soo väl dolla jeloten en Christus oabeiden, nich? Oba Jo, dise Froag waut dan aunkomt wäajen auf Gott, auf een Cripple ooda een handicapped person weinja wieet aus irjent een aundra. Daut wudd ekj jlikj sea stoakj to begrinden, daut Gott haft dee Leew. Un ekj feel noch välmol soo, mie sitt daut välmol soo, aus wan doa noch meist krakjt eene jratre Leew es. Daut well ekj sea kloa betonen. De tweede Poat von de Froag wia wäajen daut Jesaz. Un daut es waut ekj hia vesocht rut to brinjen, daut Jesus es de Erfellunk von daut Jesaz. Un dan well ekj doa noch dit toodoonen. Ekj wensch, daut wudden see hieren. Ekj jleew, du woascht daut aul behoolen haben von mie, wan ekj daut ieescht mol jesajcht hab. Daut Niee Tastament es opp dän Grunt von däm Oolen Tastament oppjebut. Jo. Wan ekj een Christ sie, bloos met een Niee Tastament, dan jaummat mie daut äwa däm, wiels wie mol sajen, du deist Hebräa Kapitel 11 läsen. Doa woat aul dee beschräwen. Wan du nich dän Oolen Tastament hast, hast kjeene Ahnung von waut doa räden deit. Dee väle Jeschichten to läsen von de groote Wolkj von Zeijen, waut Hebräa 12:1 von räden deit. Dee rät je de gaunze Rieej von Zeijen, waut doa sent jewast en dän 11. Kapitel, 12. Kapitel, Varsch 1, sajcht hee, wiels wie dise groote Wolkj haben. Ons fält daut to lieren von waut dee beläft haben. Daut es goot fa ons. Jo, na, ekj sie doa gaunz met aun. Soo, goot, ekj frei mie fa daut Gott sien Wuat emma wada soo kloa es. Un ekj wia soo, ekj frei mie fa hia soo dise Auntwuaten to hieren, wiels fa mie wia daut een bät un schwierig, oba dan noch, ekj frei mie bloos dän Wajch, woo daut es rutjekomen. Un ekj weet daut, daut Gott woat en väle een Endanis moaken. Un ekj well bloos noch to die sajen, aul dee waut doa soo, dise Kjinja haben, waut doa soo en jewesse Hinsichten haben schwaka sent aus de aundre, nämt daut aun aus een groota, besondra Säajen, wäajen de Menschen kjikjen emma noch dolla opp junt. Nämt daut aun aus daut es noch een Ea enne Städ, daut es eene Laust, daut es waut een schwierig. Jo. Un, oba ekj well noch to daut sajen, wie haben uk dise Menschen, waut too sea äwa jeboagen sent, ekj jleew, see droagen daut Kjriez doamet. Un daut wudd ekj uk nich seenen. Ekj jleew, daut Kjriez droagen es doa, wua wie lieden doonen fa Jesus Christus. Oba dit es doawäajen een sea besondret Dinkj. Jo, un ekj haud aul jemoakjt, daut Menschen, waut, wie mol sajen, een poa Lied haben een Kjint em Hus, waut doa soo staut es. Aus wan doa een besondra Säajen opp daut Hus es. Wan dee daut friewellich un met Moot doonen, daut es je nich en aule Heime. Doa sent je soone Heime, wua Menschen daut eefach soo seenen aus eene Laust, wan dee doa wäm haben, waut doa soo staut es. Un dan, ekj hab jemoakjt, dee waut daut doonen, daut es een besondra Säajen opp daut Hus. Ekj kaun daut seenen, daut daut es. Un ekj denkj, daut es soo. Jo, Gott met junt, soo, välmol dankscheen wada fa toohorchen. Check daut wieda, doot Dumen hecht, doot subscribe, wan jie noch nich han. Un ekj well miene Phonenumma aunjäwen fa dee, waut soo mea Froagen han. Wie han noch waut Froagen, oba wie woaren knaup aun dee, soo froagt wada. Miene Phonenumma es 806 401 1197. Gott met junt.